you. De reis begint op het water. In Tanjung Priok, de grote zeehaven ten oosten van Jakarta, wacht de Lambello. Een van de vele schepen van veerdienstmaatschappij Pelni die de eilanden met de hoofdstad verbindt. Ik zal een deel van een oude koloniale route bevaren. Voorbij kusten en langs havens die mijn familie zo'n 80 jaar geleden ook aandeed. En waarvan de foto's vergeeld in albums zijn gestrand. Satu jam lagi kapal penerbangan Lambello akan berangkat dengan pelabuhan tujuan Makassar. Ya, Kat. Tanggal 25 Lambello, selamat malam. We are about to leave. And where are we sailing to? What's I the sail from Jakarta, Surabaya, Makassar, Bau-Bau, Ambon, Bitung, Ternate, and the last Papua. And you will look after us. Yeah. Goede vaart. What? In Holland. In Holland. Dutch way. Goede vaart. Good of Safe journey. Yeah, Oké. Ik word al misselijk op de pont. Zegt mijn maag nu al dat ik een gevaarlijke reis ga maken. Indonesië is het land waar ik het meest nooit geweest ben. Ik ken het als Indië, het land van mijn ouders en bruine halfzusjes. Hun verhalen kleurden mijn jeugd. En nu ga ik zelf op reis om te ontdekken hoe het Nederlands verleden nog doorklinkt in het Indonesische heden. Aan boord op motorschip Lambello, richting Papua, wat we vroeger Nieuw-Guinea noemden. Maar zover ga ik niet, want zover mag ik niet. Papua is verboden gebied. Maar ik reis in het heden en het verleden. Ook een beetje in het spoor van mijn moeder. Die trouwde met een Indische jongen. Hij was wel heel donker voor een Indische jongen. Ze ontmoetten hem op de Koninklijke Militaire Academie in Breda, KMA. En hij werd luitenant van het KNIL, Koninklijk Nederlands-Indisch Leger. Vader uit Banda, moeder 100% Soedanees. Ging door voor een Indo, maar was eigenlijk een inlander. Een heel bijzondere gebeurtenis voor een jong meisje uit boerenfamilie. Maar ze maakten een huwelijksreis. En daar heb ik nog een souvenir van. Met de KPM, de Koninklijke Pakketvaartmaatschappij. En ze maakten een reis, ik denk richting Bali, zelfs Timor. Het herinnert me aan de springtouwliedjes van mijn jeugd. Bali, Lombok, Sumba, Sumbawa, Flores, Timor, half Portugees. Kijk, de rode lijntjes, daar is allemaal afgestapt. Met allemaal foto's erbij, die allemaal losgeweekt zijn. Dit was het schip waarmee ze voer. En nu lijkt het me de beste manier om kennis te maken met het land dat haar zo gevormd heeft. En waar ze 3 prachtige bruine dochters kreeg, om ook met een schip te varen. Maar kan zo het land opsnuiven en bijna aanraken en kennis maken met dat Indonesië van nu. Met al die volken, al die talen, al die kleuren, al die verschillende gezichten die zij moet hebben gezien en die ik hier ga zien. In een soort micro-Indonesië.
Tolong tiket-tiketnya. Siapkanlah tiket Anda dan tunjukkanlah kepada tim pemaling. Selanjutnya kami mohon perhatian kepada seluruh penumpang juga bahwa yang perlu diketahui yaitu bahwa KM Lambelo. Saya potret dulu bertiga ya. Silakan Mas. Ya, gitu. Posisinya sip. Er is een fotograaf aan boord. Hij maakt makkelijk contact. Ik sluip achter hem aan om hier en daar een woord te vangen. Ik hoor bekende klanken. Het moderne Indonesisch stelt nog duizenden Nederlandse woorden. En ik herken ook een enkel woord Maleis dat ik als kind thuis aan tafel opving. Jurusan mana, Bu? Oh, Makassar ya? Wis, mantap. Spesialis nih, spesialis ya. Bisnis. Mau kemana, Mas? Mau ke Pitu, Manado. Oh, Manado. Apa kerja atau? Ya, usaha. Ya swasta juga. Jualan hiasan cilik. Oh, jadi udah sering memang ke Bitung? Ya, sering. Dulu di Ternate, pindah-pindah, Pak. Oh, pindah-pindah. Bisa potret dulu bentar, Pak ya. Oke. Pak, dulunya tuh sekolah pelajaran, Pak. Oh gitu, tapi jadi mijet Nggak akhirnya. lulus jadi keluyuran. Tuh, kemana aja. Ik werd in mijn jeugd doodgegooid met kiekjes uit Indië. Om van te leren hoe ver het was en hoe anders. Mijn volstrekt onbekende, in de tropen achtergebleven ooms en tantes stuurden zelfs filmpjes uit Nieuw-Guinea op. Zo wist ik al jong wat een prauw was. En een fort en een klapperboom. En ik spaarde de postzegels met paradijsvogels. Er voeren schepen in mijn jongensdromen. Saya lagi dalam perjalanan saya menuju ke Makassar untuk ada satu pelatihan untuk wartawan-wartawan foto di sana. Kalau di jalan ya saya manfaatkan waktu juga untuk memotret kehidupan di kapal. What is so attractive about this subject? Ini tentang kehidupan dan kapal ini menjadi simbol dari keberadaan Indonesia sebagai negara maritim. Dan saya bisa mendapatkan background dari mereka. Umumnya ada yang mencari pekerjaan, mencoba harapan baru. Dan saya melihat dari rangkaian pembicaraan dengan mereka, kelihatannya mereka semua berpengharapan pada kehidupan yang lebih baik di tanah yang lain. Dari kampung, jauh dari kampung halamannya. Mau kemana nih? Ke Ternate, Pak. Hah? Ke Ternate. Oh, Ternate. Kalau ini siapa namanya nih? Ini Ini Amelia. Amelia. Ya, anak saya. Ah, oke. Sudah setahun. Asik. Namanya siapa? Saya Sabri, Sapri ya? Oke. kerja di laut, Oh gitu ya? nyelam, Oh yang diving. buat mutiara-mutiara gitu bukan? Iya. Oke, kalau gitu. Saya foto-foto dulu ya. Boleh Pak. Mudah-mudahan ketemu lagi. Mantap. Mari. Kebanyakan dari masyarakat jelata. Subjek ini kebetulan adalah subjek yang secara personal menarik buat saya. Subjek-subjek sebelumnya selalu berhubungan dengan harapan. Saya melihat subjek yang sebelumnya saya buat juga kebanyakan berhubungan dengan disaster, dengan bencana, ya disaster, bencana. Nah, itu juga mirip dengan apa yang mereka rasakan. Dan Indonesia, negara kepulauan, 17.000 lebih pulau, dan dikelilingi oleh yang namanya Ring of Fire. Ring of Fire, bencana, we call it bencana, disaster, dan kita hidup di atas itu. Masyarakat Indonesia hidup di antara nasib dan maut. Hoop. Zou mijn moeder ook vol hoop zijn geweest toen ze op 22-jarige leeftijd al het vertrouwde achter zich liet en over een kleurlijn stapte? Kennis maakte met een nieuwe familie, een nieuwe taal, andere geloven? Ze volgde haar man van eiland naar eiland en paste zich aan bij de legermanieren. Hoop. En dan het noodlot. 10 jaar later zou in de Indische archipel een wereldoorlog uitbreken en de vrouw die later mijn moeder werd in een interneringskamp belanden. Kort daarna
werd haar echtgenoot door de Japanners onthoofd. Fifteen, 16, 17. Dari jam 1 nanti tiba di pilot station jam 6 sore. After habis itu kita masuk ke Surabaya. But when I see all these maps, it's all over Indonesia. Is being a captain on the panel is something like president of Micro Indonesia? Ya, saya rasa begitu. Karena kapten punya otoritas banyak sekali. Termasuk dia di mana dia jadi nakoda, jadi kapten, di situ dia bawa bendera. Jadi flag state, ya, flag state like semacam satu negara kecil di satu kapal. Jadi di kapal itu dianggap sebagai satu negara kecil yang bebas, ya, free. Indonesia different culture, ya. Ada Muslim, ada Kristen, ada Buddha, Hindu. But what if the situation on the shore is difficult, like in Ambon, where we have ethnic conflicts? What do you do as a ship when you enter a port where you know there's riot? No, kapal bisa sebagai mediator. Kadang-kadang di kapal bisa untuk satu tempat perjanjian sebagai mediator ataupun sebagai tempat perundingan, ya. Satu tempat perundingan di mana agar daerah tersebut sebagai daerah netral. Benderanya. Oke Pak, kita 17.30, Willy Pak. Because I heard this morning there were problems again in Ambon. Ya. Tadi kalau itu memang dibutuhkan untuk daerah tersebut untuk mengadakan conference atau perdamaian di atas kapal, kita harus terima. Ya, karena di kapal punya hak otoritas. But you don't have these ethnic conflicts on board? No, sometimes, before I have, but no, nothing. Saya punya gereja, saya punya musla atau masjid di atas kapal. And where do you go? Ya? What do you go to the mosque? I or to go the church? to church. You go to the Yeah, church. because I am Protestant. Saya Protestan, ya, Kristen Protestan. Diberitahukan khususnya kepada kaum muslimin dan muslimat. Sholat maghrib pada pukul 18.29 waktu Indonesia Barat. Para kaum muslimin dan muslimat yang akan melaksanakan sholat maghrib berjamaah dipersilahkan menuju pintu sholat wudhu yang terletak di tujuh bagian belakang. De moskee trekt zoveel gelovigen dat er dubbele diensten worden aangeboden. Mannen die ik eerder in een vuil hemd op dek zag hangen, verschonen zich speciaal voor het gebed. Soldaten bewaken de ingang. Je ruikt het land. Want er wordt weer van alles in en uitgeladen en een zoete, lauwe wind omarmt ons. De kade van Surabaya. Hier baant zich de derde klas een weg naar boven. En die moeten wel opschieten en dringen, want dan heb je nog een goed plaatsje aan boord. En daar, waar de mensen zo keurig in de rij staan, dat is economy, tweede klas, eerste klas.
Het koloniale gezag liet zich tot op het meest afgelegen eiland gelden. Bootreizen waren dan ook een noodzaak. Maar niet onaangenaam voor de rijkere, veelal blanke passagiers. Zij reisden eerste klasse, net als ik nu, met vermaak aan boord, speelgoed en een kinderoppas. De klassen tekenden zich pijnlijk af, ook al wist men elkaar handig te vermijden. Mijn moeder schreef in een brief naar huis dat zelfs de zeewind de geur van het onderdek niet verjoeg. In de eerste klas eetzaal ontmoet ik Ina Rani. Ze heeft een boek over de Indonesische veerdienstmaatschappij Pelni geschreven. Sailing the Pelni. My family did that too, but it was not called Pelni in the old days. It was KPM. I still here have a little booklet of souvenir of my mother. KPM. That is the symbol. The Symbol of KPM. Yeah. If we see how the ship's gone here, this is Surabaya. Sumbawa, Flores, Timor, where they're serving all the islands. Ya, KPM semuanya. Semua pelabuhan, baik yang besar maupun yang kecil, itu disinggahi oleh kapal-kapal KPM. And now, Pelni does the same? Sama. Moto kami adalah menghubungkan Nusantara, meningkatkan harkat manusia. Jadi kita menghubungkan Nusantara. What is actually the relation of Pelni with the making of modern Indonesia? Sesudah Indonesia merdeka, tahun 1945, kami sebagai negara maritim memerlukan kapal-kapal untuk menghubungkan pulau-pulau. Tapi kami tidak memiliki. Kami masih memerlukan keberadaan KPM itu. Kami sebagai negara baru, sebagai negara muda, tapi pelaut-pelaut kami telah banyak yang melopen dengan KPM, telah mendapat pendidikan, dan itu juga berkat KPM kami juga jadi pelaut-pelaut yang hebat. Nah, itu kami mulai bersaing, ya. Jadi untuk 5 tahun kami bersaing dengan KPM. Dan pada waktu dilikuidir tidak ada kapal, satupun kapal KPM yang ada di bumi Indonesia ini. Memang terus terang aja, KPM itu kan memiliki armada yang baik sekali, bagus-bagus ya. Kapalnya memang bagus. Kita akui bahwa kapal-kapal KPM itu buatannya itu hebat-hebat sekali. Jadi negara manapun siap menerima kapal-kapal KPM. Sedikit demi sedikit kapal KPM dibawa ke Australia, dibawa ke Singapura, pokoknya keluar dari Indonesia. Nanti setiap saat tolong tim embarkasi debarkasi agar ada di posisinya, jaga sopan santun dengan para penumpang. Penumpang adalah aset kita, tolong diberikan layanan yang terbaik. Kemudian kalau ada hal-hal yang mungkin perlu kita bantu bagi mereka. Oke, kalau tidak ada lagi, selamat bertugas, laksanakan. Het stampt boven de eetzaal. Een groep dansers oefent op het voordek. Jongens uit Papua. Satu, saya lewat dulu. Di sini semua. Saya lewat dulu, baru. Itu saya lewat, baru Rebu kelewat. Tujuh, apa saya lewat ya? Ik ken hun land nog als Nieuw-Guinea. Het ver afgelegen stuk Nederlands-Indië dat ons land na de Indonesische onafhankelijkheid zo hardnekkig wilde behouden. Ooms en tantes werkten daar voor het gezag. Ze lieten ons zien hoe trouw ze daar Koninginnedag vierden. Where did you get your training as a dancer?
Dulu kita memang sudah di Papua itu kan dari kecil kita sudah sering menari. Jadi sebenarnya menari itu sudah bagian dari kehidupan kita di sana. Nah sekarang kalau kita pergi merantau, kita ke kota-kota besar, nah kita selalu mengadakan tarian-tarian itu dimanapun. Nah dan sekarang kita lagi di kapal, kita mau balik ke Papua dulu. Break dance in Papua. Karena tarian kita antara tari tradisional Papua dengan hip hop. Kita combine, kita mix ya. This is a break dance and then we poop poop pa poop poop poop. This is Papua but we combine again and the break dance. And then like statue ya. Ah. Ya. Very good. Danke wel. You speak Dutch too, bahasa? Little. Belanda. But you're also a choreographer. Yes. That's something you have to learn. Iya, saya dulu di Papua menari, terus saya ke Jakarta untuk belajar tari yang lebih profesional lagi. Saya sekolah di Institut Kesenian Jakarta. But does modern dance influence you now? Ya, di situ ada tarian ballet dari Martha Graham, terus ada modern dance dari Amerika. Saya juga pelajari, terus saya pelajari juga dengan tradisi yang di luar Papua seperti Jawa, Kalimantan, Aceh, dan lain sebagainya. Dan setelah saya pelajari itu semua, saya jadi mulai mengerti tradisi saya sendiri. Ketika saya pernah dulu di Amerika, terus saya pernah di Eropa, akhirnya saya mulai mengenal ketika saya belajar tari-tarian di luar Papua. You went to the United States? Ya, dulu saya sempat mendapat grant untuk pergi ke Amerika dan saya di sana juga belajar. Terus saya juga performance, saya juga pertunjukan, terus saya diundang lagi ke Eropa, terus saya pertunjukan lagi. Lama-lama saya mulai paham, oh ternyata ketika saya belajar tarian orang luar, saya jadi mengerti tarian saya sendiri. Ik heb altijd naar Papua gewild, maar het land lijkt van de wereld afgesloten. Opstandelingen roeren zich daar in de hooglanden. Groepen die zich onderdrukt voelen en etnisch niet met Indonesië verbonden. Ze zwaaien er nu met de verboden morgenstervlag van de onafhankelijkheid. Is it for a Papua now, living in Papua? Life changed a lot. Many people from Java now. Ya, Papua sekarang bukan Papua yang dulu ya. Papua yang sekarang juga sudah kawin silang banyak ya. Jadi sudah multiras. Jadi banyak orang bercampur di sana. Dan Papua buat saya juga satu pulau atau salah satu kota yang masih punya banyak masa depan. Ke depan. Ya. Yeah. A lot of future. But what is the culture of the Papua? Are you a minority now in your own country? Ya, di Papua ada 400 suku ya. Dan ada 360 bahasa. Dan untuk mempersatukan satu suku dengan satu suku yang lain, kita berbicara bahasa Indonesia. Nah, dan saya juga bisa bahasa Indonesia supaya bisa mengerti antara suku yang lain dengan suku yang lainnya. But dance and politics go together? Banyak sekali situasi yang tidak enak di sana. Situasi politiknya, situasi suasana bermasyarakatnya gitu. Jadi sekarang mungkin lebih hati-hati ya. Kalau saya menari, saya benar-benar merasa diri saya adalah free. Saya tidak Tapi kalau saya sudah kembali lagi ke masyarakat, nanti ada politik, aduh, saya capek. Saya maunya menari untuk kebebasan. Menari ya menari, karena ketika saya menari, saya merasa bebas, saya tidak ada yang memiliki saya. Jacko en zijn kameraden willen niet praten over de onrust op Papua. Het heeft ook geen zin om aan te dringen. Ik zou hen er maar mee in problemen brengen. Het laatste nieuws dringt trouwens nauwelijks door aan boord. Het wordt politiek alleen al schrikt de mensen af. Men zoekt het liefst vergetelheid in de karaokebar. Monyet, just glimming me. What, you want this? Ah, this is normal.
De vrouw met de pet trok me mee naar haar hut en wil me per se haar juwelencollectie laten zien. Saya nyanyi di kapal di Jakarta, di kafe-kafe. Terus karena saya udah bosan, saya bisnis. What can I buy? Ada gelang, ini kalung for laki-laki, pria. It's for laki-laki? Iya. Tell me, are you always traveling alone? Husband tidak ada. But you have children? Single parent. Oh. How are Indonesian man? No good. No good. Tell me. Kalau kita dapat suami kadang-kadang tidak baik, jadi saya mau cari yang baik. Jadi saya senang kalau ada orang luar gitu, turis, apa dari Amerika, Australia, Belanda. Yang penting Indonesia, ya, saya senang. Tapi kalau orang saya sudah pernah kenal sama orang luar, itu bagus. Semakin kita tua, semakin dia menghargai kita. Contoh satu, kalau kita turun dari mobil itu dia bukain pintu. Itu saya salut, saya senang. Kalau kita mau duduk, dia tarik tempat duduk kita. Silakan. Nah, itu. Jadi saya lihat, kalau Indonesia tidak. Mudah-mudahan saya kepingin mencari orang luar. Itu cita-cita saya. Mudah-mudahan saya dapat. Een schip is een eiland van verveling. Mijn moeder klaagt daar al over. Etenstijd, tafelschikking, gebedsuren, alles ligt vast. Er is geen ontkomen aan. Ook zij raakte vertrouwelijker met medepassagiers dan ze eigenlijk wilde. Alleen zij kon niet aan haar gelijk ontsnappen. Ze was zeker van haar koers, maar niet van haar bestemming. Misschien hoort dat gevoel bij dit soort scheepsreizen. Er wordt veel naar de horizon gestaard en elke streep land lijkt op de vorige. Het is zondagmorgen. Er is net omgeroepen dat er een kerkdienst is. Maar er komt niemand. En misschien heeft het wat te maken met de geruchten die hier de ronde doen. Er zouden hier mensen zijn bij de Laskar Jihad. Een fanatieke moslimgroep uit Jakarta die aan boord zijn. En die naar Ambon op weg zijn om daar orde op zaken te stellen. Dat betekent vaak gewoon knokken, vechten. En als het erop aankomt, moorden. En de mensen zijn bang, denk ik. Want het is leeg. Een kerkdienst in de eetzaal. En geen mens komt opdagen. Ja, er zou geen dominee zijn. Maar de kapitein kan voor dominee spelen. Is bovendien een christen uit Ambon. En die is er ook niet. Dus ja, ik rol hem maar weer terug. Jauh banget. Warna apa? Oke. Baik. Sekarang barangkali yang kita khawatirkan adalah bencana yang lain. Mungkin bencana politik bisa disebut itu karena Indonesia adalah negara kesatuan, negara yang terdiri dari beragam-ragam suku, beragam-ragam latar belakang, etnik, agama, dan Indonesia merdeka dulu karena perbedaan-perbedaan itu. Dan mestinya itu juga menjadi kekuatan sebagai negara kepulauan, archipelago yang mengelilingi, pulau-pulau yang mengelilingi seluruh wilayah Indonesia, dan mereka berhak untuk hidup lebih baik
dimanapun mereka berada dan mereka inginkan. And what could be the next political disaster here? Menurut saya barangkali, ini pendapat pribadi, saya melihat bahwa landasan dari keberadaan negara ini sebagai negara kesatuan perlahan-lahan seperti dipudarkan. Karenanya dengan sekecil apapun saya melihat bahwa fotografi, simbol-simbol yang dimunculkan oleh visual ini selalu barangkali bisa menarik untuk mengkampen kembali kesatuan Indonesia agar kehidupan bisa lebih baik. Dengan heterogen, dengan pluralisme, mereka mestinya bisa hidup lebih baik. I heard a rumor here on the ship. There are still problems in Ambon recently again. That there on this ship there are some members of a fanatic Islamic organization from Java. Did you notice anything about that? Saya nggak mengenal secara langsung, tapi saya juga mendengar rumor-rumor tentang itu. Itu adalah salah satu juga yang saya sebut tadi political disaster. Mijn moeder schreef in haar brieven naar het ouderlijk huis over een heel andere islam, minder streng. Ze sprak overigens nog over Mohammedanen. De islam had zich begin 20e eeuw aan de Indische samenleving aangepast. De oude volkstraditie, de zogenaamde adat, stond boven de voorschriften uit de Koran. En iedereen leek even bijgelovig als het om geesten en heilige bomen ging. Maar nu is onder druk van de globalisering godsdienst een vuist geworden. Uit angst voor het moderne en het vreemde heeft het geloof zich verhevigd en won een fanatici terrein. Siang Ibu. Siang. Ibu namanya siapa Bu? Dan bersama dengan anak putranya. Ibu bisa ada di kapal ini gimana ceritanya Bu? Saya datang ke sini ingin rencana mau pulang kampung. Oke. Selama saya menjalani rumah tangga dengan suami, tiba-tiba saya itu kena musibah. Itu sakit lama berapa bulan di Jakarta ini. Ya. Terus saya memutuskan untuk pulang ke Palembang. Setelah sampai di Palembang, suami saya juga sempat dirawat di rumah sakit RSAD Lahat. Ya, di Lahat. Tapi nyatanya ada kira-kira hampir 3 bulan nggak tertolong juga. Akhirnya dia meninggal. Bahkan positif dokter tuh bilang kalau penyakitnya dia itu tumor paru-paru. Dari situ memang dari sebelum saya bawa ke kampung itu memang dia tuh sudah bilang kalau dia tuh kalaupun memang dia nggak ada umur, cuma dia minta dipulangkan ke kampung terus dikuburkan di samping mertua saya. Ik hoor dat haar zoontje Yoga 11 was toen hij zijn vader verloor. Het schept meteen een band. Ik verloor de mijne op mijn 10e. Hij en zijn broertje Fernando nemen me mee naar hun dek. Een verzameling matrassen in het vooronder. De goedkoopste klasse. Hier slapen ze met hun moeder. In de herrie. In de stank. Bij gebrek aan beter trakteer ik de jongens op een uurtje PlayStation. Hun moeder verdient aan boord een centje bij als masseuse. Niet op de matrassen van het onderdek, maar bij de eerste klas passagiers. Ik toon haar de pijn in mijn rug. Saya kan ingin memperjuangkan masa depan anak-anak. Bagaimana mereka bisa hidup menjadi layak seperti anak-anak yang lain. Walaupun tanpa ayahnya. Saya akan berjuang sekuat kemampuan saya dan akan selalu berusaha bagaimanapun caranya.
Karena anak-anak buat saya, dia adalah segala-galanya buat saya. Anak-anak pun ikut menangis semua kan. Di samping mayat ayahnya tuh. Ayah kenapa pergi gitu. Sedih memang, ada sedih sekali di situ. Tapi saya mau bilang apa? Umur tuh Tuhan yang punya. Kapan kita akan diambil ya, saya pasrah. Kita nggak bisa berbuat apa-apa lagi. Suami Anda menderita banyak? Minum sampai badannya habis, kurus kering. Tinggal kulit sama tulangnya aja. Sampai akhirnya dia meninggal. Memang kalau saya lihat dari hasil yang udah-udah, yang seperti saya pernah lihat juga di TV, ciri-cirinya orang kena gejala itu ya seperti itu. Jadi saya bisa mengatakan kalau suami saya tuh dia tuh terkena penyakit HIV itu. HIV? Ya, AIDS. AIDS. Dia berhubungan dengan satu perempuan ini pemakai narkoba. Kasihan. Mereka berhubungan ada 1 tahun. Nah selama 1 tahun itulah saya tuh mulai mengambil jarak dari suami saya. Saya memutuskan untuk tidak campur dengan suami saya itu. Karena saya takut tertular. Tentu saja. Bahkan perempuan itu pun pernah dibawanya ke rumah, disuruh tidur bareng sama saya. Paling saya cuma bisa nangis. Saya nggak dihargain, saya nggak dianggap sebagai istrinya dia. Tapi dia malah peluk-pelukan sama perempuan itu di tempat saya tinggal saya sendiri. Bukan di luar rumah, di dalam rumah. Sampai anak-anak cuma bisa nangis. Ngeliat tingkah lakunya dia kayak begitu. Apalagi yoga. Sampai dia pernah bilang sama ayahnya, ayah paling jahat katanya. Ibu selalu dibikin sakit. Ayah nggak sayang sama saya, sama Nando, sama ibu. Ayah cuma sayang sama perempuan, katanya perempuan sundel, dia bilang begitu. There's still a bright future for Yoga. Saya minta bantu dengan doanya agar anak saya menjadi anak yang selalu akan menjadi baik dengan siapapun, terutama kepada Tuhan. Insya Allah. De haven van Ambon, overal politie, militairen, politiebusjes. Er zijn ook militairen aan boord gekomen in de vorige haven. Iedereen die van het schip afgaat wordt onderzocht om te kijken of er mogelijke mensen zijn die betrokken zijn bij die Lashkar Jihad, een fanatieke moslimorganisatie die telkens vanuit Java naar Ambon komt om hier orde op zaken te stellen. Dat wil zeggen knokploegen afsturen op de christenen. En er zijn mensen die aan boord willen komen, hebben we met sms begrepen, die niet kunnen, omdat er een heel cordon om de haven is gelegd. En wij mogen er ook niet af om even te passagieren, wat in de andere havens wel kan. Er is ook een gespannen sfeer aan boord. Masuk. Jadi mohon maju 2 meter ke depan. Ya nanti rapat kita maju 2 meter. Baik Bapak. Ambil sprint terus belakang, depan terdekat sprint. Belakang. Mungkin ada isu antar
etnis ya. Karena ada isu di luar, mungkin provokasi atau bagaimana, tidak suka Ambon tenang atau Indonesia tenang, sehingga masyarakat dibikin agak bingung ya, agak don't be afraid. Ya, don't be afraid. Ya, nggak usah takut di kapal. Ya, saya punya anak buah bisa melindungi, mudah-mudahan. De kapitein vergoelijkt en ontkent. Vrede aan boord, niks aan de hand. Maar we weten, rechts de moslims, links de christenen. De christenen worden apart in veiligheid gebracht. Dus er is wel degelijk iets aan de hand. Niet op het schip zozeer, maar wel aan de wal. For your safety reasons and for my too. When the ship pass by, sometimes you can hear from from anywhere, just like sniper, boom bang everywhere. So bisa terjadi. Oleh karena itu saya tidak mau berdiri di depan sana. Saya khawatir jangan-jangan kita berdiri, tahu-tahu sesuatu bisa. Kenapa sekarang tidak diperkenankan penumpang turun kan? Ya. Itu sebagai pertanyaan dan kita sebagai jawabannya bisa tahu itu artinya kan hanya menjaga-jaga jangan sampai itu bisa terjadi ke siapa saja. Teristimewa saya sangat tertarik untuk kasih tahu biar kita lebih waspada. Godsdienst wordt in Indonesië misbruikt om andere machtsconflicten uit te vechten. Het land is nog maar een broze democratie sinds het verdwijnen van de militaire president Suharto. De rol van het leger is kleiner geworden. Maar de religieuze onrust die moslimfanatici onder christenen op Ambon zaait, vraagt weer om een sterke hand. Zo kan het leger zich onmisbaar maken. Geruchten dat militairen achter de aanslagen zitten, hebben dan ook een grond van waarheid. Ook mijn moeder leerde na haar huwelijksreis de hardere kanten van het leger kennen. Haar man, een veelbelovend eerste luitenant, werd met regelmaat naar haarden van onrust gestuurd om orde op zaken te stellen. Zijn werk confronteerde mijn moeder met een ander Indië. Met het roerige milieu van jonge, opgeleide nationalisten. Door zijn achtergrond stond haar man dicht bij het Indonesië in wording. Maar zijn uniform deed hem aan de andere kant belanden. Het werden verscheurende ervaringen. My heart won't believe that you have left me. Mooi. We zijn in de haven van Ambon geweest. We hebben die soldaten gezien. We hebben de spanning gevoeld. Ja. Wat gebeurt daar? Wat was er aan de hand? Ja, toevallig de meneertje van... Nee. Jullie bahasa. Waktu saya keluar, saya lihat ada banyak polisi dan tentara. Saya lihat kenapa, ada apa ini, saya takut. Dan sangat riskan banget di Ambon itu selalu kejadian yang kebakaran, bunuh-bunuhan dan segala macam. Dan saya juga mendapat informasi bahwa mereka itu dipotong lehernya. Karena yang naik dari bau-bau kebanyakan jihad. Ya ada jihad, ada enggak. Dan pada waktu itu mereka naik sudah di sweeping lagi, tapi kebanyakan ada yang bawa senjata, ada bawa ini. Dan saya dengar tadi kemarin. They found guns? Iya. On the ship? On the ship, ya. Ada bawa, mereka ada bawa kayak bilangnya bom, menurut si Pak kapten kapalnya. Tapi ya
tapi nggak bisa mereka ketangkep karena itu alat itu bukan untuk di sini tapi untuk di Ambon. So we were sailing with a bomb on board. Ya, tapi ketangkep diamankan. And I slept so good. Ya, tapi yang bilang apa? Kita mesti hati-hati. Tetapi si Pak Kapten kapal bilang, ya nggak usah takut lah. Koffer gepakt. Ik neem afscheid van de Papua-dansers. Jacko laat me nog zien hoe een paradijsvogel danst. De vogel met lange staart die op de postzegels uit Nieuw-Guinea prijkte. Dia seperti menggoyang-goyang tangannya. Ya, jadi dia mundur, maju, mundur. Kadang-kadang dia suka lompat, tak, tak, dan bisa melebar. We verlaten de Lambelu in Bitung, op het eiland Sulawesi. Papua is voor onze filmploeg een haven te ver. Censuur zal ons op het vasteland nog vaker vergezellen. Ik loop nog even langs Yoga en zijn moeder. Ibu kamu baik sekali. Emang yes. Zing het laatste lied met de juwelenverkoopster. It's now or never. Come hold me tight. Deel een havengezicht met de Pelni-dame. These pictures are taken by my mother. You know, Oh, yeah? snapshot by snapshot. Kijk nog 1 keer over de rug mee met fotograaf Oscar. En we laten het schip aan de bemanning. Kanan maju pelan. Kanan maju pelan. This is Bitung Harbor. Ya, Bitung Harbor. Kanan maju pelan. Haluan. 70 haluan. 75. 75. Onze laatste haven. Wij gaan van boord, maar het schip vaart door naar Papua. Dit was mijn huwelijksreis, mijn kennismaking. En nu ben ik ingewikkeld verliefd op Indonesië. Thank you very much. Sampai ketemu. Oke. Hoi. Kenya. Tidak ada yang mau naik. Hari ini yang emosional. Saya anak Sersan Knil. En zo ben ik altijd in Indo gebleven. Nu nog. Nu nog. In merg en been, in hart en nieren. Hantu. Ada. Kalau ada dibunuh. Geloof je in de held? Het zijn gewoon bange mensen die gekke dingen doen als je bang bent. Helden bestaan niet. Biar. Anak apa lagi? Asal pusing itu harum kata kita matang ibu bertiba kosong itu harum kata berkuat. Pusing tak. Saja. Tahan deh, toro yang sementara yang rokok di punaan. Lang kalau itu sekolah tentang kota khusus yang tuh harum kan di tempat tempur yang pernah sabar yang pakku yang pakku yang tuh harum kan yang gue semua yang sekarang kan nggak berada saling senang ke seorang. Dan kalau itu sekolah yang tuh harum kan di tempat sekolah yang tuh para yang berada. Disinilah tempat
penyobekan bendera Belanda dari 3 warna menjadi 2 warna, merah dan putih. Di gedung ini? Yang tidak terima Belanda mengibarkan bendera di Hotel Majapahit ini. Indonesië is het land waar ik het meest nooit geweest ben. Ik ken het als Indië, het land van mijn ouders en bruine halfzusjes. Hun verhalen kleurden mijn jeugd. En nu ga ik zelf op reis om te ontdekken hoe het Nederlands verleden nog doorklinkt in het Indonesische heden. Haven van Surabaya, geboortestad van mijn vader. Generaties geleden kwam zijn familie hier aan. En op deze plek werd mijn vader op 26-jarige leeftijd door de Japanners krijgsgevangen genomen en naar zijn eerste kamp getransporteerd. Na 3,5 jaar dwangarbeid werd hij door de Britten bevrijd. Na de capitulatie van Japan, eind augustus 1945. En toen kreeg hij dit doosje. Emergency ration, to be opened by an officer. Krachtvoer dat hem weer op de been moest brengen. Mijn vader moest zo snel mogelijk weer onder de wapenen. Indonesië had zich onafhankelijk verklaard. Er was opstand uitgebroken in Surabaya. Het Koninklijk Nederlands-Indisch leger had zijn mannen nodig om het gezag te herstellen. Kambang Kuning, een Nederlands ereveld in Surabaya. Kruisen en plakettes ter herinnering aan marinemensen en militairen gevallen in de strijd tegen de Japanse bezetters. Burgerslachtoffers liggen hier, van de kampen uit Oost-Java. En slachtoffers gevallen tijdens de zogenaamde politionele acties tegen de nationalistische opstandelingen. Onbekend, onbekend. Ja, ja. Maar als je onbekend, die zijn er allemaal wel in de strijd gevallen, hè? Ja. Ja. Ja, veel vermoord, hè. Veteranen bezoeken dit veld. Eén van hen is Dick van der Laan. Medaille op de borst en bloemen voor kameraden en familie bij de hand. 5000 man liggen hier, hè? Ja. Een vrouw, geen enkele vrouw ook. Kinderen. Ja. U heeft hier ook gevochten? Ja, ja. Na de Tweede Wereldoorlog. Ja. Bent u vanuit Nederland hier naartoe gekomen? Ik ben vanuit Nederland hier naartoe gekomen, ja. Ze hadden u nodig hier? Ze hadden me nodig. Ja. Op een leeftijd van 17 jaar. Erg jong. Ja. Maar ja, het moest, hè. U had de oorlog meegemaakt in Nederland. Ja. En had u zin om te vechten? Kan ik ja, zeggen? ja, nou. Ja. Ja, nou. Maar toen wist ik nog niet hoe het fluiten van een kogel was. Ja. En dan ben je gauw vergeten, hoor, die heldendom. Ja. Wat heeft u zo meegemaakt? Nou, de eerste beschieting was aan de Siak. Dat is een rivier daar in Sumatra. En daar heeft mijn heldendom wel versleten, hoor. Wat is er gebeurd? Nou, toen werden we aangevallen door de Bermuda's. Ja. Die lagen van anker daar zo. En toen kreeg we een schot vuur vanaf de kust. En dan weet je niet waar je het zoeken moet, hoor. Dan weet je niet waar je het zoeken moet. Maar ja, je loopt naar het kanon, want dat was mijn taak. En... Wat moest u doen bij dat kanon? Nou, afschieten, hè. Afschieten. Ik was kanonier. En toen ik 17 was, dan zag ik er zo uit. Kijk aan. Koninklijke Marine. En hier? Was ik 18. 18. Toen was je al een jaar in Indië. In Indië. En dit is met mijn vriend. Ja. Gids. Ik heb hier een raar gedicht, dat kwam ik tegen.
uit een blad Wapenbroeders. En dit gedicht heet Ditmaal is het ernst. En dat gaat dan over toen de oorlog voorbij was, bleek het werk nog niet gedaan, de oorlog in Europa. Ik tekende om naar de Oost te varen. Toen wij in Holland afgerekend waren, had nog de Jap een rekening bij ons staan. Ja? Ik heb de Rimboe en het Sawa-veld doorploegd achter de terroristenbende, die voor geen vrouw nog kinderen genade kenden. Ik weet alleen dat alles wat wij deden gebeuren moest, omdat het eerlijk is. Ja, dat is ook zo. Ja? Dat is ook zo. Wat wij hier gedaan hebben, dat moest gebeuren. Ondanks alle ellende die je rondomheen hebt, maar dat moest gebeuren. Want het werd natuurlijk van kwaad tot erger. De moordpartij, dat was orde van de dag. Tijdens de politionele acties vielen er aan Indonesische zijde naar schatting 150.000 slachtoffers. In de begindagen van de onafhankelijkheidsoorlog werden er ongeveer 25.000 Nederlandse burgers en Indische Nederlanders vermoord door de jonge revolutionaire strijders, Pemuda's. In Surabaya, waar de strijd om de onafhankelijkheid begon, liep het geweld uit de hand en vielen de meeste burgerslachtoffers. Er zijn wel verhalen hier, want hier zit een gezin van de Werf, de kinderen. De kleine kruisjes zijn kinderen die omgekomen zijn in 1945, dus net na de bevrijding. In de Bersiap-tijd, de tijd van chaos. Toen de Pemuda's door het land trokken. En hier is zelfs een heel gezin, kindertjes ook weer. Engelenburg. Hebben in het kamp gezeten, zijn het kamp doorgekomen. En in 1945 door de Pemuda's aan hun bamboestok geregen. Ja, je hongert, je doet je best om de vrede te bereiken. En dan eindig je hier. Waarom 3 keer per jaar hier naartoe? Ja, dat blijft trekken. Dat is heel gek. Dat is heel gek. Ik ben nooit bij de graf van mijn ouders geweest na het overlijden. Want ik heb niks meer te zoeken. Die mensen zijn er niet meer. En het band als militair is anders dan in de burgermaatschappij. In de archipel liggen meer dan 25.000 doden over 7 erevelden verspreid. Op appel voor de eeuwigheid. Indonesische grond ter beschikking gesteld aan de Nederlandse regering en met Nederlands geld onderhouden. In november 1945 trokken de Britten Surabaya binnen om de orde te herstellen. Nederlandse mariniers volgden een half jaar later. Bevrijders voor de Nederlanders, maar bezetters in de ogen van de Indonesiërs. Zullen we uw vriend gaan groeten? Ja. Ik zie dat hij maar 18 jaar is geworden. Nee, 17. 17? Jongen, jongen. Hier, kijk. Hij was net geen 18. Ja. Heb je nou het gevoel nou we voor Piet Dekker staan? Een vriend, 17 jaar. Ja, waarvoor is hij gestorven? Voor Tjoema. Voor niks eigenlijk. Voor noppers. Wat dacht je toen? Ja, koningin en vaderland, hè. Ja. Maar dat gaat gauw over. Ja. Want? Ja. Na de eerste actie denk je niet meer aan koningin en vaderland. Dan denk je alleen aan je eigen achie. Geloof me. Ja. Helden bestaan niet, geloof me. Het zijn gewoon bange mensen. Die gekke dingen doen als je bang bent. Helden bestaan niet. Geloof je in een held? Ja. Mijn vader had geloof ik graag een held willen zijn. Ja. Wat is held? Als je je hersens verliest tijdens een actie... en je doet dingen wat een ander zegt... zo, dat is een held. Maar het is gewoon angst. Geloof me nou, het is angst. Helden, wat is een held? In deze stad fietste mijn vader...